Okay. Dam maw? Dam. Nang tuni kiteng ding maw? Oi, bale. Kua tawh? Kua tawh. A last name bang? Tawng. Nang kum bangzah? Kum 3. Ka loi sai tek si cia. Kua Tawng kum bangzah? Kum 20. Na favorite an bang? Bang an duh pen? Sa nih ding. How much? How many? How many? Seven. Okay. Pasal maw numei? Pasal nga, numei nih. Hai. Oh my God. Okay. Nang tua zah deih lo maw? Nang bang zah deih? Nih. Tua leh nang, na pasal kua la deih? Thei lai a. Tua leh nang kum bangzah pasal nei deih? Kum 10, I mean, 10 year jump. Tun kum 10 phak kei ni ve cin. No, kei kum 10, kum 10 a. Tua zah kum 10 ciang. Nang, na nungak kiang Cin Tawng tawh keng uh maw? Kong min Cin Tawng ngai ve. Tua leh nang kiteng ding e. Nang ei mi tawh kiteng ding maw? Russia te. Russia te. Tua na lawmpa pen mah tua maw. Nang ei mi nei lo ding maw? Tom lua. Kua maw tom? Suan Thang maw tom? Zam tua leh kipan mai ki. Tua leh amah e. Dek ang. Dek lo tua. Nong dek. Sa nang tu leh kiteng mi bel hai na ya. Nang tu leh kiteng lo. Tua sa cini. Okay, bye bye. Thank you.